Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws. Zoo siab uas hnub no kuv dab neeg zoo rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua. Hnub no kuv dab neeg zoo rov qab los npaj tham txog zaj dab neeg uas Thaub Dees los yog hais tias tus tub liab rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog, kom laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev nawb mog tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv dab neeg zoo thiaj yuav rov qab muab tus tub liab los yog tias Thaub Dees zaj dab neeg phauj Thaub Npum Qhas coj tuaj tham tso rau saum huab saum cua no rau peb mloog dua mus xws li tom ntej no. Thiab xav thov kom kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom Hmoob sawv daws, thov kom nej sawv daws pab kov like los yog tias kov tiv tas rau kuv, kom kuv muab dag lub zog los hais dab neeg los yog piav keeb kwm rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog nawb. Yog li nyob los muaj ib hnub Thaub Dees los yog tias tus tub liab nws tuaj ib hnub ke, kuj tuaj txog ntawm ib lub zos. Lub zos ntawd kuj muaj niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob coob kawg nkaus thiab. Nyob rau hauv lub plawv zos kuj muaj ib lub tsev hauj sam uas loj kawg nkaus li, thiab pom cov neeg hauj sam los yog tias cov tub tes tub taw lawv tab tom cheb vaj cheb tsev ua lub vaj loog hauj sam ntawd. Yog li ntawd tus tub liab thiaj tuaj txog, nws thiaj li hais tias, Ub, nyob zoo kwv tij, nov puas yog vaj hauj sam? Yog li ntawd tus hauj sam thiaj li hais rau tus tub liab hais tias, Ub, no yog vaj hauj sam kawg, koj tuaj mus dab tsi thiab ua cas koj xav nug txog vaj hauj sam? Tus tub liab thiaj li hais tias, Ub, kuv tuaj kev deb tuaj na, kuv tuaj no xav ntsib nej tus thawj coj los yog tias caub a vaj, los yog tias tus xib fwb hauj sam nyob rau hauv lub vaj loog no. Yog li ntawd cov tub tes tub taw ntawm hauj sam thiaj li tau coj tus tub liab mus nkag rau lawv lub vaj loog. Thaum mus txog hauv lawm kuj tau mus ntsib tus xib fwb hauj sam uas laus hnub nyoog thaj tsam li yog 70 lub xyoo. Tus tub liab thiaj li tau mus nyob zoo. Yog li ntawd tus xib fwb hauj sam thiaj li nug tus tub liab hais tias, Me tub, koj tuaj dab tsi thiab koj yog neeg tuaj kev deb tuaj, koj lub hom phiaj yog tuaj mus dab tsi? Tus tub liab thiaj li tau teb rau tus xib fwb hauj sam laus ntawd hais tias, Ub, nyob zoo xib fwb hauj sam, kuv tuaj kev deb tuaj, kuv tuaj no yog xav tuaj ua ib tug hauj sam los yog tias xa ma nes. Ua li ntawd koj ua xib fwb hauj sam ne, koj puas yuav kam lees thiab txais kuv ua koj tus thawj tim nyob rau hauv koj lub vaj hauj sam no? Yog li tus xib fwb hauj sam laus ntawd nws thiaj li hais tias, Ub, yuav ua los tau kawg, tiam sis ntshai tsam koj tsis kam ua xwb. Tus tub liab thiaj li hais tias, Ub, kuv yeej kam ua kawg, kuv tuaj qhov no ces twb yog tib qho hauj lwm no xwb ntag hos. Yog li tus xib fwb hauj sam laus ntawd nws thiaj li tau txais tus tub liab los ua ib tug hauj sam nyob rau hauv lub vaj loog nyob rau lub zej zos ntawd. Yog li tus tub liab nws kuj tau mus ua ib tug hauj sam nyob rau hauv lub vaj loog hauv tau thaj tsam li ib lub hlis. Tom qab no tus xib fwb hauj sam laus nws thiaj pom tau hais tias tus tub liab nws tsis yog tus neeg dog dig, thiab nws yog tus neeg txawj ntse, kawm txuj tau zoo heev li. Nws thiaj li hu kom tus tub liab no los nrog nws sib tham nyob rau ntawm nws qhov chaw nyob. Nws thiaj li tau hais tias, Me tub, koj yog ib tug neeg zoo thiab koj txawj ntse heev. Koj nyuam qhuav tuaj nrog kuv nyob tau ib lub hlis no xwb, koj twb tau kuv cov txuj ci thiab koj twb paub txoj kev cai hauj sam uas zoo kawg nkaus li lawm. Ua li ntawd kuv saib koj ntxim li koj tsis yog ib tug neeg dog dig, koj puas kam qhia txog koj tus kheej rau kuv me ntsis? Tus tub liab thiaj li hais tias, Kuv kuj tsis paub dab tsi ntau ntau thiab xib fwb, tiam sis kuv mam li qhia koj. Kuv yog ib tug neeg zej tsoom uas dog dig, nyob rau tom lub zos Kas Xim. Mas hauv peb lub zej lub zos muaj ib tug xib fwb hauj sam Thaib uas tuaj rau sab teb teb tuaj. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus thov nws, nws thiaj li tau txais kuv ua nws ib tug thawj tim. Nws thiaj hais tias kom kuv xav ua ib tug hauj sam, kuv yuav tsum tuaj kom txog nws lub vaj loog. Tiam sis kuv tuaj txog qhov no, ces kuv tsis paub hais tias nyob rau sab Thaib teb es yog nyob rau sab twg. Lawv tshuav yog taw kev, thiab tus xib fwb hauj sam thaum nws yuav kom kuv tuaj no, nws yeej hais tias kom kuv tuaj tom no, yog muaj ib lub vaj hauj sam twg, kom kuv nug txog tus xib fwb hauj sam laus laus nyob rau lub vaj loog no. Nws mam qhia hais tias nyob rau sab Thaib teb uas yog nyob rau sab twg. Yog li ntawd tus xib fwb hauj sam laus thiaj li hais tias, o, yog hais tias koj yuav mus ua ib tug hauj sam nyob rau sab Thaib teb no, nyob rau sab tid na me tub, nyob rau sab tid yuav hla ib tug dej loj loj, tus dej ntawd ces txawm yog tus dej Mej Nab Khoom. Nyob rau sab tid ces yog Thaib teb. Koj mus txog tid muaj ib lub vaj hauj sam uas nyob deb kawg nkaus li, tiam sis niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws, lawv yeej paub lub vaj hauj sam ntawd zoo, tsis paub hais tias koj tus xib fwb hauj sam uas koj hais ntawd seb yog leej twg. Tus tub liab thiaj li hais tias, kuv tus xib fwb hauj sam ntawd nws lub npe hu hais tias Luav Phoj Maj No, yog ib tug xib fwb hauj sam Maj No nyob rau hauv lub vaj hauj sam uas nyob sab Thaib teb no. Tus xib fwb hauj sam laus ntawd nws thiaj li hais tias, o, koj yog ib tug thawj tim ntawm xib fwb hauj sam Maj ntawd los? Xib fwb hauj sam Maj kuv paub zoo kawg, thiab nws kuj tau tuaj ntawm peb lub vaj hauj sam no dhau los lawm. Yog hais tias koj yuav xav mus ntsib nws thiab ua nws tus thawj tim no, koj yuav tsum mus rau qhov raws li kuv hais rau koj, mas koj thiaj yuav mus txog nawb me tub. Tiam sis hnub twg koj mam li mus? Tus tub liab thiaj li hais tias, xib fwb hauj sam, kuv tuaj no yeej yog tuaj mus raws li kuv lub hom phiaj kom cuag tau tus xib fwb hauj sam ntawd. Tiam sis kuv twb tuaj ua koj ib tug thawj tim nyob rau hauv koj lub vaj hauj sam no lawm. Kuv tseem xav nyob rau hauv lub vaj hauj sam thiab kawm txoj kev cai zoo ua ntej no kom kuv txawj tso, kuv mam li tawm. Tus xib fwb hauj sam laus nws thiaj hais tias, tsis ua cas, koj yuav nyob thaum twg thiab koj yuav mus thaum twg los kuv tsis txwv tsis txiav koj nawb. Yog li tus tub liab thiaj li tau mus thov tus xib fwb hauj sam laus kom qhia txuj ci 100 tsav yam rau nws. Tus xib fwb hauj sam laus nws thiaj li hais tias, koj puas yuav kawm tau thiab cov txuj ci ntawm hauj sam yuav yog ib co txuj ci zoo txwv tsis pub mus ua siab phem rau lwm tus. Tus tub liab thiaj li hais tias, kuv paub zoo kawg, kuv tus xib fwb hauj sam twb qhia rau kuv lawm. Ua tsis tau li cas vim rau qhov tus tub liab yog ib tug thawj tim ntawm tus xib fwb hauj sam Thaib tus lub xib. Yog li ntawd tus xib fwb hauj sam laus nyob rau hauv lub vaj loog, nws thiaj li txiav txim siab qhia nws cov txuj ci rau tus tub liab. Nws qhia cov txuj ci rau tus tub liab, tus tub liab kuj kawm tau zoo kawg nkaus li. Thaj tsam li ib lub hlis xwb tus tub liab twb kawm tag nrho cov txuj ci nyob rau hauv lub vaj loog hauj sam ntawd lawm, vim tus tub liab yog ib tug neeg txawj ntse thiab kawm tau zoo heev li. Yog li ntawd nyob los rau muaj ib hnub tus xib hauj sam nws thiaj li hu tus tub liab los nrog nws sib tham. Nws thiaj li hais tias, me tub, koj twb kawm tej txuj tej ci uas nyob rau hauv peb lub vaj hauj sam no tau tag nrho lawm. Txhua txhua tus thawj tim ntawm kuv tus kheej kiag twb kawm tsis cuag koj. Lawv nrog kuv nyob los txog hnub los txog hli txog xyoo los lawv twb kawm tsis tag li koj. Koj yog ib tug neeg txawj ntse thiab kawm tau zoo heev. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav coj cov txuj ci no coj mus siv kom muaj nqis. Yog li ntawd tus tub liab thiaj li hais tias, Xib fwb, yog vim li cas koj hais li ko? Tus xib fwb hauj sam laus nws thiaj li hais tias, Qhov kuv hais no vim yog rau qhov hais tias koj twb kawm tag tej txuj ci ntawm peb lub vaj hauj sam no lawm. Koj yuav tsum tau mus cuag koj lub hom phiaj nyob rau lub sij hawm no, vim tus xib fwb hauj sam Thaib nws yuav tab tom yuav tau tawm mus ncig toj roob hauv pes. Yog koj tsis mus lub caij no, lwm lub hlis koj yuav mus tsis ncav nws, txawm koj mus txog los ntshe nws yuav tsis nyob lawm. Yog li ntawd tus tub liab thiaj li hais tias, Kuv yeej tsis xav ncaim ntawm nej lub vaj hauj sam no mus, kuv tseem xav nyob ntev ntev. Tus xib fwb hauj sam laus nws thiaj li hais tias, Kuv to taub koj zoo kawg, tiam sis yog koj tsis mus lub sij hawm no, ces ntshe yuav lig rau koj. Yog li ntawd tus tub liab tsis paub ua li cas, nws thiaj li tau sau nws cov nra thiab tawm ntawm lub vaj hauj sam uas nrog ib ce khaub ncaws hauj sam uas liab thiab zoo yam nws ces, uas yog tus xib fwb hauj sam laus nyob rau lub vaj hauj sam muab rau tus tub liab kom coj mus ua puav pheej hais tias yog nws tus thawj tim. Yog li tus tub liab thiaj li tau tuaj txog ntawm ib tug hav dej, tus dej ntawd ib tug dej loj thiab nyob rau sab tid muaj ib co hav zoov uas nyob deb kawg nkaus li. Tus dej ntawd ces txawm yog tus dej li tus xib fwb hauj sam laus hais tias tus dej Me Nab Khoom. Thiab tus tub liab tau ntsia rau ntawm tus dej, koj tau pom niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws, tus mus da dej los muaj, tus mus cuab ntses los muaj, ntaus vas los muaj. Tus tub liab thiaj li tau mus txog ntawm ib tug txiv yawg uas laus thaj tsam li yog 50 tawm lub xyoo. Nws tab tom cuab cuab nws cov moos thiab muaj ob peb tus ntses nyob rau ntawm nws lub nkoj. Tus tub liab thiaj li tau teb thiab li tau hais rau tus txiv yawg los yog tus phooj ywg ntawd hais tias, Nyob zoo txiv, koj puas kam xa kuv mus rau sab tid? Yog li ntawd tus txiv yawg ntawd pom kiag rau tus tub liab, nws thiaj ntsia tus tub liab yog ib tug hauj sam. Nws thiaj li tau txhos caug thiab nws tau hawm nws hais tias, Xib fwb hauj sam, koj yuav mus dab tsi tid? Sab tid nws tsis yog peb teb peb chaws, sab tid yog Thaib teb, koj yuav mus dab tsi? Yog li ntawd tus tub liab thiaj li tau hais tias, Kuv yuav mus sab tid yog mus ua ib qho hauj lwm xwb. Yog li ntawd kuv thov kom koj pab xa kuv mus puas tau? Nyob rau lub niag sij hawm ntawd thaj tsam li yog 2 moos yuav txog 3 moos uas twb yuav yog lub niag sij hawm yuav tsaus ntuj. Yog li ntawd tus txiv neej ntawd nws thiaj li hais tias, Ub, xib fwb hauj sam, ces kuv yuav coj koj mus tsis tau nawb, vim rau qhov hais tias kuv tab tom mus cuab ntses. Ib hnub no kuv cuab ntses twb tsis tau li. Yog tias kuv tseem thauj koj mus thiab ntshe kuv yuav tsis tau ntses coj mus muag los yog yuav zaub yuav mov rau kuv poj niam me nyuam. Yog li ntawd ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, koj mus lwm lub nkoj nawb xib fwb, koj txhob xav li cas. Yog li ntawd tus tub liab thiaj li hais tias, Thov koj xa kuv mus tid xwb nawb mog. Yog hais tias koj xav tau ntses, koj yuav tsum ua ib txoj kev zoo thiab muab txoj kev xav tau ntau tso pov tseg, cia txoj kev uas zoo rau yus lub siab, ces yus khwv tom ntej yeej yuav tau noj xwb xwb li ntag. Yog li ntawd tus txiv neej ntawd nws thiaj li tau xav mus xav los, nws thiaj li tau kam thauj tus tub liab mus rau sab Thaib teb. Yog li ntawd ob tug thiaj li tau mus txog rau tim sab Thaib teb. Tus tub liab thiaj li hais tias, Thov ua tsaug, thov kom koj tsuas mus nrhiav koj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus kom tsuas muaj vam meej xwb nawb mog, thiab kom tsuas muaj tau ntau xwb. Yog li ntawd tus txiv neej ntawd thiaj li tau hawm tus tub liab tag, nws thiaj li tau tsav nws lub nkoj rov qab mus ti rau sab teb chaws Nplog lawm. Thaum nws mus txog tid, nws thiaj li tau mus suav nws cov moos, ua cas nws cov moos yuav mus mag ntses ntau kawg nkaus li yam tsis tau pom dua li, ua rau nws zoo siab heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, nws muaj peev xwm ua tau li ib nta nkoj ntses diam. Nws cov moos uas nws cuab tsis hais tsawg lub los yeej mag txhua txhua li. Nws thiaj li paub tau hais tias tus hauj sam tid nws tsis yog ib tug neeg dog dig khuv xim, rau qhov nws tsis tau nug seb tus xib hwb hauj sam tid lub npe hu li cas thiab tseem hluas ua luaj cas yuav muaj fwv fuaj los yog fwj chim loj tag npaum no. Yog li ntawd tus tub liab thiaj li tau mus txog ntawm ib co yawg tsoom thaib. Thaum lawv pom tus tub liab tuaj lawm, lawv ntsia tus tub liab yog ib tug hauj sam Nplog, lawv sawv daws kuj tau hawm yam zoo kawg nkaus, rau qhov tias nyob rau niaj sij hawm los yog caij nyoog ntawd, hauj sam yeej muaj nqis tshaj plaws, tsis hais cov neeg Thaib los cov neeg Nplog lawv yeej fwm. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav nug hais tias, Xib fwb hauj sam, koj yuav mus dab tsi? Tus tub liab thiaj li hais tias, Kuv tuaj mus ntawm ib lub vaj hauj sam uas nyob rau nej sab teb chaws no. Ua li ntawd nej ne puas muaj leej twg paub hais tias lub vaj hauj sam nyob qhov twg? Yog li ntawd lawv thiaj li nug hais tias, Ntawm peb no vaj hauj sam mas ntau kawg nkaus na, tiam sis saib koj tuaj lub twg xwb. Tus tub liab thiaj li hais tias, Kuv kuj tsis paub hais tias nej lub vaj hauj sam es lub kuv hom phiaj yuav tuaj tsis paub hais tias yog lub twg. Tiam sis nyob xws li kuv paub ntawm uas lub vaj hauj sam ntawd, tus xib hwb hauj sam laus uas kav nyob rau lub vaj loog ntawd muaj lub npe hu hais tias Luav Phauj Maj no. Ua li ntawd nej puas paub? Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li hais tias, Ub, yog koj tuaj ntawm lub vaj hauj sam uas muaj tus xib hwb hauj sam laus Luav Phauj Maj no muaj kawg nyob rau uas sab tid. Yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa lawv sawv daws lawv thiaj tau coj tus tub liab mus cuag lub vaj hauj sam raws li tus tub liab hais. Thaum mus txog tom ib tog kev, tus tub liab ntsia tom lub vaj loog hauj sam ntawd, ua li cas twb pom tus xib hwb hauj sam Maj ntawd nyob tod tos lawm. Thaum tus tub liab tuaj txog ntua, tus xib hwb hauj sam Maj thiaj li hais tias, Koj twb tuaj txog lawm los me tub? Zoo siab kawg nkaus uas koj tuaj txog ntawm kuv lub vaj hauj sam no lawm. Tus tub liab thiaj li tau txhos caug thiab nws tau hawm tus xib hwb hauj sam ntawd peb pes. Nws thiaj hais tias, Ua tsaug ntau ntau, twb yog muaj koj qhia txoj hau kev rau kuv, kuv thiaj li tuaj txog ntawm koj lub vaj hauj sam. Tus xib hwb hauj sam laus ntawd nws thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus me tub uas koj tuaj txog, koj yog ib tug thawj tim ntawm kuv uas muaj rab peev xwm heev kawg nkaus uas kuv tsis tau pom dua. Kuv zoo siab ntau uas koj tuaj txog ntawm kuv lub vaj loog no lawm. Los los wb mus hauv kuv lub vaj loog. Tus tub liab thiab tus xib hwb hauj sam Thaib nkawd thiaj li tau mus rau hauv lub vaj loog hauv, thiab tau mus sib tham nyob rau ib hnub nkaus uas tham yav tas los uas tus tub liab tau mus ntsib thiab tau mus pom. Yog li ntawd ob tug kuj zoo siab, thiab tus tub liab kuj tau mus nrog nws tus xib fwb hauj sam ntawd nyob mus xws li yog peb lub hlis. Tom qab no tus xib hwb hauj sam nws kuj tau qhia txuj ci 100 tsav yam tag nrho rau tus tub liab. Nws thiaj li tau hais rau tus tub liab hais tias kom tus tub liab rov qab mus rau sab teb chaws Nplog uas yog mus pab niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tab tom raug txoj kev qub ntxhov. Yog li ntawd tus tub liab yeej tsis xav mus, tiam sis nws kuj nco txog nws txiv thiab nws tus tij laug heev li. Nws thiaj li ua ib siab ncaim ntawm lub vaj hauj sam Thaib thiab hla tus dej Mej Nab Khoom ntawd los rau sab teb chaws Nplog lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, zaj dab neeg uas Thaub Dees los yog tias tus tub liab no kuv kuj muab tham los ntev kawg nkaus li lawm thiab. Es cia ntu no kuv muab tham los txog twb li no xwb. Thov nej sawv daws npaj siab saib phaj thib 8 tshuav mus ntxiv seb tus tub liab nws tau kawm cov txuj ci ntawm tus xib hauj sam Thaib tag nrho lawm, es nws los xaiv los yog tias los siv nyob rau sab teb chaws Nplog, es yuav siv pab niam txiv kwv tij neej tsa Nplog es yuav tau zoo npaum cas, thiab nws lub suab los yog nws lub koob lub npe thiaj li nrov ncha los txog niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd nej npaj siab saib los yog tias npaj siab mloog zaj dab neeg uas Thaub Dees los yog Thaub tus tub liab no mus rau lawm yav tom ntej nawb tsoom mloog sawv daws. Thiab xav thov kom nej ib tsoom Hmoob sawv daws pab kov like los yog kov tiv tas rau kuv, txhawb kuv lub dag lub zog kom kuv muaj zog los hais dab neeg li no rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no yeej muab tuaj ntawm phauj Thaub Npum Qhas uas muab rau kuv ua tub muab tham xwb. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws, kom peb sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov ua tsaug.